Ie. Dawn, wnaethon ni drafod ar y ffôn o gynharach? O, ie, dim yn. Neu ddangos na i di fi ti fewn. Okay. Fel ddudis i ar y ffôn, da ni wedi cael y droddiad heddlu am be ddigwyddodd diwrnod y blaen. Hoffech chi ddeithau be ddigwyddodd? Wel, fe ddigwyddodd rhywbeth yn y tŷ. Oedd Pete a fi wedi cwmpo mas. A wedyn pan nes i wedi wrth y plant bod bwyd yn barod, o'n nhw ddim ma, o'n nhw wedi mynd mas heb ofyn sydd yn anarferol. So es i lawr i'r parc i edrych amdanyn nhw ac oedd llir yna gyda gang o foes, sa'n licio fe'n boddran gyda'n stori arall yw hwnna, ond wedodd e ddim yn gwybod ble oedd Megan, so o'n i methu ffeindio hi, so nes i ffonio'r heddlu wedyn. Daeth yr heddlu mas a ffindio nhw hi yn tŷ John, so pethau ddim o'r drwg ag o'n i wedi meddwl. Felly yn tŷ John oedd Megan. Pa mor aml mae'n mynd at John? O, braidd beth. Ond o'n i'n grac achos bod hi wedi mynd mas heb ofyn. Ti'n mwyn oeth yw i. Mae'n gwybod bod hi ddim yn cael mynd mas heb ofyn. Pam da chi'n meddwl oedd y plant wedi gadael heb ofyn? Wel, o'n nhw'n upset achos bod ni'n ffrio. Felly y ffrau oedd wedi achosi i'r plant at y tŷ. Gai ofyn am be oedd y ffrau? Oedd yn ddim byd i wneud gyda'r plant. Arian. Dim byth digon o arian gyda ni am. Na beth sy'n achosi rhan fwy o bobl i ffrio fe. Ie. Gai ofyn be sy'n eich poeni chi fwyaf o safbwynt ariannol? Lot o bethau. Ond mae hwn yn breifat yn dweud. Dwi'n dallt ni. Dyna ond i siarad ar y ffôn unwaith ag lot i ddisgwyl i chi agor i fyny atai. Tro gyntaf dyn ni'n cyfarfod fel hyn. Felly dwi'n dallt hynny'n iawn. Dwi yma heddiw i'ch helpu chi i ffeindio allan beth ydych chi'n meddwl sydd wedi bod yn digwydd, beth sydd yn fuddiol i chi fel teulu a fel rhieni, a dwi yma i ffeindio ffordd i'ch helpu chi edrych ar eich cryfderau chi fel eto fel rhieni a fel teulu a gweithio rheina. Dwi yn dall bod yn anodd iawn i siarad efo rhywun ydych chi newydd gyfarfod yn y sefyllfa yma, ond dwi wir yma i'ch helpu chi. A bys fo'n syniad da i ni drafod beth sy'n gweithio pan ydych chi yn y sefyllfa yna a beth sydd ddim yn gweithio, ac yn ei drafod pam. Ydy hynny'n iawn efo chi? Wel, a bod yn onest, fi ddim yn deall pam bod y gwasanaethau cymdeithasol yma o gwbl. Fi'n gwybod o'ch chi'n poeni am Megan pan nath hi ar goll, ond mae popeth yn iawn nawr. Wnaeth e ddim digwydd eto, so fi ddim yn deall pam bod chi yma. Dwi'n dall bod Megan adre am ei ddiogel ar hyn o bryd, ond mi roedd yr heddlu wedi codi y ffaith bod chi ddim yn gwybod ble oedd y plant ar y pryd, a dyn ni wir eisiau gwneud siŵr bod hynny ddim yn digwydd eto, a dyn ni eisiau meddwl amdano beth sy'n digwydd os gewch chi ffrau arall. Felly bys e wir yn help os bys chi gallu deithau am beth oeddech chi'n ffrio? Just ffrau am arian oedd yna gyd. Dim byd i wneud gyda'r plant. Beth sydd wedi arwain at y problemau ariannol yma? Ydy o'n rhywbeth newydd? Na, sa'n gweithio ar hyn o bryd. So mae llai o arian yn dod mewn a os dim digon o arian dyn ni'n neud unrhyw beth a wedyn mae Pete yn mynd yn flin. O'n i moyn mynd ar wyliau fyd, ond ti'n methu wneud popeth ar incwm isel. Fi sydd fel arfer yn trefnu'r arian, ond mae Pete jyst yn claddu ben yn y tywod. Oeddech chi sôn am wyliau, bysach chi'n hoffi dweud mwy wrth ein hynny? Mond gwyliau bydd ni moyn. A wedyn, ni'n talu deposit, wedyn ni'n cynilo, wedyn mae'n rhaid i fi ddefnyddio'r savings na, wedyn ni brynu pethau fel bwyd. Felly, os dwi wedi dallt yn iawn, da chi'n ffeindio bod y straen ariannol arnoch chi yn bennaf, a bod chi yn trio cynilo i wneud rhywbeth neis, ond bod yr arian yn gyfer mynd ar pethau pob dydd, a bod hyn yn achosi llai o amser teulu. Ydy, achos
ni beth i wneud pethau neis gyda'n gilydd, a mae Pete yn gweithio ar ei hun yn y ffactri, so dwi ddim yn gweld y plant a bydde fe'n really nice iddyn nhw wneud rhywbeth neis gyda'i gilydd hefyd, ond mae'n swnio'n hawdd fi'n gwybod, ond dyw e ddim. A fi'n gwybod bod lot o bobl yn yr un sefyllfa, ond... Felly, ydyn iawn mi ddeud bod eich sefyllfa ariannol yn achosi straen ar eich perthynas chi fel cwpl a fel teulu. A hyn o bryd mae llir yn llawn llaw hefyd. Os yw e moyn tynnu'n groes neithe. Mae o'n swnio'n anodd iawn. Mae fi'n cysau fi. Oes na adega pan mae llir yn ymddwyn yn wahanol? Mae fi'n iawn gyda pawb arall. Mae fi'n iawn yn yr ysgol. Felly, ydych chi'n teimlo na atoch chi mae'r ymddygiad yma yn cael ei gyfeirio fel mam? O, yn bendant. Bendant. Mae fi'n ofnadw ar hyn o bryd. Sut mae o hefo aelodau eraill o'r teulu, eich mam a'ch tad, er enghraifft? Iawn. Jyst bod e ddim yn gweld nhw'n aml. Beth yw, mae fe moyn bod mas gyda'i ffrindiau fe'n, dyw e. Os i fi'n gweithio fe bod e ddim yn cael mynd, mae fe'n colli dymer, so... Mae fe jyst yn rwyddach gadael iddo fe fynd. Mae fe'n hunllef. Ydych chi'n gallu sôn am rhywadeg lle oedd eich berthynas chi a llir yn wahanol? Cyn yr arddegau. Be oedd yn digwydd pryd hynny? Wel, oedd e'n neud unrhyw beth o'n i'n gofyn iddo fe wneud. Nawr, mae fe jyst yn colli dymer. Dyw plant pawb ddim fel un, weithiau fi'n meddwl bod rhywbeth yn bod yna fe. Falle bydde fe'n well i bawb, sy'ch chi jyst yn rhoi e mewn gofal. O, be da ni wedi bod yn trafod heddiw, dwi'n meddwl bod chi wir eisiau fel mynd mewn i gofal. Ond, dwi'n dallt bod chi eisiau i'r ffrio stopio, fel bod o ddim yn colli dymer yn wedig o flaen Megan, a hefyd bod o'n stopio torri pethau gwmpas y tŷ, dwi'n iawn? Ie, fi di trial popeth allan i stopo fe am. Fi di ffili. Ti ddim ma pan bod e'n neud e. Fi jyst i cael digon. Dwi'n dallt bod hyn wedi bod yn anodd iawn i chi. Felly, dwi'n meddwl bod sy'n syniad da i chi a fi creu rhyw fath o gynllun diogelwch gyda'n gilydd. Felly, yn y cynllun, mi fyddwn ni yn edrych ar gyda'n gilydd beth sy'n digwydd pan mae pethau'n dda i chi fel teulu, a beth sy'n digwydd pan dydy pethau ddim yn mynd cweit mor dda. A y gobaith bydd mwy o bethau da yn digwydd a llai o gyfnodau anodd.